Jika handuk kamu hilang, mungkin karena dimakan ular ini. Tapi kok bisa? Waduh. Sebelumnya, jika kamu suka dengan tingkah hewan ini, coba klik subscribe dan like secara bersamaan. Ular ini kesedak handuk sampai pingsan. Itu bukan ubur-ubur. Kejadian ini terjadi di salah satu rumah sakit Australia. Uniknya, ular ini makan handuk. Jadi, sang dokter ini membantu mencabut handuk dari perut ularnya. Biasanya ular kobra terkenal ganas dan makan sesama ular. Tapi kali ini ular ini butuh pertolongan. Awalnya tidak ada yang tahu isi dari perutnya. Sampai akhirnya sesuatu pun keluar. Dan ternyata itu handuk yang ada di pantai Australia. Gimana? Mau nolongin?